Oh, Maria, anusan nyo ti umainton bigat? Tamapan tayo agmula iti kawayan ijay igid ti karayan, ha? Wan, kapitan! Umay kami tumulong nga agasawa inton bigat. Wen, anusan nyo? Awantang dan tayo ama panagmula. Agtitinulong tayo tapno inton panawan ti bagyo ket maliklikan kumati panagrega ay ti daga. Nang runay jay igid ti karayan. Wan, kap! Awan parikot kada kamay. Uray awan tangdan. Tinapatag. Kat makatulong kamay. Agyaman akno kasta. Ala, agsasarak tayo nga rod inton bigat ijay igid ti karayan. Wan, kap! Areglado! Ay na, pasensya kayon kapitan. Awan wayami nga umay agmula iti kawayan inton bigat. Ha? Awan wayayo? Apay, pagtrabahuan nyo ka de. Ha? Kwa kapitan. Ijay ilay. Adda trabaho mi nga agasawa ijay ilay. Anya? Pasensya kayon na talaga. Umay kami tutumulong nga agmula no saan kami abisi, kapitan. Hala, wanan. No saan kayo ama kaumay inton bigat? Umay ka ito inton sumaron no apa nagmumula. Wan kapitan, umay kami to. Nulakot saan kami to abisi. Kaya niya ti may baga jila lakayan na kapitan to niya. Agmula ka no iti kawayan iti igit ti karayan inton bigat. Anya? Kanya iti baga. Masadutak lakit din no kasi ti maramid. Imbagak nga da trabaho ta iti ili. Nasayata ka sa timbaga. Uray siya. Tagita ti pagsadutak. Ken may siya. Ti rumbun kong maagmula ijay. Dagi jaya si ti babalay da iti karayan. Saan ka nga amin na bumarangay? Ken amumutan ti ugali da iti kapitan. Kaslaawan manaknakom na. Mula da mula. Isunto mo ila dagasan to ti danon. Kas pa nagtutugaw. Kat agpakalaing da nga raod. Bayan talata idan Saan mo't adata ti mabannog? Isuda mo. Ay kat mapantayin ton bigat, bakit? Narigat no saan ta mapantumulong agmula. Ang mga nuad na may bagada. Wan lakay. Mapantan Sino nga iti kakadwa tayo ama panagmula? Kat amin abo marangay lakay. Bayanihan nga raw. Ay kat nasayat nga rod no kasta. Tapno adu ti maimula tayo akawayan. Wan lakay. Adu tayo nga agmula. Un gayam, umay nga tadamal yung agasawa? Ay na, dahi ta ti jak amula kay. Ngam ti amok, gat napanmut ni Kapitan Ijabalayda. Bareng no umay da makimula. No saan man ay nasumro ti kinasadot da. Kat, asino nga iti nakasaritam nga umay inton bigat lakay? Aduda nga umay, bakit? Umay daan to nga agasawa, uray da anita, umay matlang dampiang. Apay damal yung kanton niya? Saan da ka di manan nga umay? Dayta nga road, bakit? Danta ni makapung tutak itay, gapu iti panagsasauna. Kasla mga asar. Ha? No trabaho ti pangawisan kadakwada, adu ti riri kan rasunda. Ngam no pagsayaatan, ay na, isuda ti numero 1 nga adda. Ay na, sipod pay. Kasjay ti ugali da nga agasawa. Iso ano adan to ti ayuda? Rumbang asaan na kumamot amay kan. Makabannog ka talaga ti agtrabaho. Ay na, noy may kumaamin akapurukan tayo. Nalpas kumaadagos. Wen nga rod nana. Ado ti saan ngay may. No asino nagitisigod nga umay tumultulong. Isulat ta nga iso. No asino matisaan nga imimay. Idala ta makarit na. Wen nga rod anana. Kasla daton niya nga gasawa. Ay naku namon Maria. Idala makarit na. Kanayon nga isuda ti awan. Ay, adan tula ayuda. Makangag dagi sa udagi kitap tao. Nakasadsadot damot ngamin. Hoy, Tonya! Naa? Apay ayanana, anya ti parikot yo?
Unay ka na talaga to niya. Adda kalagayam nito yung agap apiras iti balakubak mo. Ngamda kami. Nabambanog kami. Ano pa nagmula iti kawayan. Tiimbagam iti asawa. Adda trabaho yo, ije ile. Adamo ta talaga, nana. Saan kami lang ang nakapan? Gaputa na tagtagainap ko iti rabi nga agsakit ti ulog ita. Anya? Ay nato niya. No piniluso pula ang ti panakisaritam. Agulimak ka. Tama nga, no anya pa'y ti maaramid kukan ka. Nay, si kamat gayam, pare. Ag kilo-kilo mo tanday tapan nagnam gapo iti bartak mo. Anda nga ro ginom kaw. Di uminumak. Parekot na yan ay taparay. Saan met, pare? Tiamok ngamin kat napan kayo nagtrabaho ijay ili. Isu asaan kayo ngay may timulong nga nagmula iti kawayan. Ahaw? Kasano ko mga umay kamay. Kawam matitang dantiag mula. Umay kam kidyag bambano ngawan tang damay. Makapapan. Aniya? Maturog kami latan na ngagmalmalam. Ngam ti mapanagmula iti kawayan. Nga uren nakapudpudot ti panawain. Ahaw? Wen kapitan, nalabsak ni Parimal yung anabartak iti kalman. Anya? At dati ije karayan amarigrigatan ngagmulmula iti kawayan. Ngam addakit din anapalalo ti bartak na. Saan nga umayag parang kanyak dagijay nga agasawa? Ha! Ang mga nujak malapdan ti pungtot ko kat ida. Uray nito niya, kapitan. Nalabsanda kano iti kalman ngagtugtugaw lang iti balayda. Uwan kano nga rod? Isutimbaga ti asawak. Ay na, imbes ajak kayat ti agungay. Ngam pagpungpungtuten dakmet ngamin. Ala? Bayan tayo idan, kapitan. Makaamiris dan tulat ta. Anya? Ni pila? Nagila ko iti rabaw. Hun, umapalak nga road lakay. Anya kumangay ba't ya palam kong kuwana? Umapalak ka, tanapan laang naglako. Nakasangaribo adagos, rabong unli. Ay, kasta kaday. Kay no kaya mau. Mapana mo mangalay ti rabaw. Ang sikat ya gilakaw. Katuan alakay. Day talagayam. Mala, ingka nga rod agbiro ka na iti rabong. Nagdadakkel arabong sika. Alaga kastoy. Ay na, sigurado nga daw ti pakaaramidan na day daw. Ay, saan lasa nga ribo ti mapaglakwan ni bakakaw? Nakaduwa ka. Ay, nagawid ka. Ay na, sana kagbindot, kapitan. Masiguradok arabong jay nakasako nga imet ni Parimal yung itay. Ha? Awan mat ti sabali mabalin na nga isako ijay karayan. Alangan kit di mat abato ti mapan na isako. Ti awanan bain alalaki? Isu lang nga ruden ti pulos nga awan intultulong na. Isukid din tinatura da mapanagala iti rabong. Ha! Agsagana day jay. Ay, rumbang lang nga ikanyo iti pagnakman na, kapitan. Ngamin, unfair mat kada kami nagmula iti kawayan. Mala, bayam. Mapanek na kaklang nga pudno day ta. Irakad kulakit nga ro di jipon ti kawayan. Ay nalakay, amom ka day, nakaragrag sakak ita. Apay bakay. Naila ko maamin di rabaw. Wan lakay, amomot analaingak nga aglakaw. Isu nga inton madamdama, ingka manen mangala iti rabong iti karayan, ta ilakok manen. Ay kawa na, di talaga hayam. Ikan na nga ron iti kwarta nga igatang ko iti arak. Iti kasta, adda gumagata ka mapan iti karayan. Anya? Wan, ikan na ko na. Oh, atoy, ingka gumata nga roden. Arob obam, tapno mabiit ama ibos. Ni maliyong day jaya. Adda imat na abo ng kansako. Wan nga agpaiswan niya. Ha! Pudnon sakit iti indanon niyan dong kanya kiti kalman Sigurado ang mapanday jay ijay karayan. Anya? Sa
saan na mabalinday ito'y ang mapaspasamak? Nan, tasurutek manday dya lalaki? Ikam ti pagnakman na no ka. Wen bakit? Isu ti rakid ko ijepon ti kawayan! Umay ka nandong. Sarunwan ta ni Malyong ije karayan. Wen kapitan. Ngam mabit lang. Apay nga iday tatali nga imot yo. Daytoy ti aramaten ta mangirakid ken kuana ije pon ti kawayan. Siguraduan ta asaan a makarukat aging gayon bigat. Anya? Tapno agnakam dayja tao. No pa nagmumula awan da. Angam no pa nagrarabong. Isudakit din ti alisto ang mapanagala. Talaga kastay ang... Ay na, nagdakila talaga. Nagdakila rabaw. Ay na, kas lalo puti bakit na lumag. Sigurado, nadakil man ti mapaglakwan. Apo! Mayat! Mayat a talaga! Kasla dun tinaalam ah! Ha? Kapitan! Paparian daw! Andong, umaikan! Ang tinulong ta mangirakad iti daytoy a tao. Wen kapitan, nagawan met tanabain mo? Aglaklako kakit din iti rabong, ngem awan met mula makawayan. Kapitan! Ay, pakawanan na ko, ma! Saan na maulit pa, ay? Ita, tanatiliw da ka. Irakad da ka dito'y pon ti kawayan. Iti kasta, agnakam ka. Ha? Anya? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Ina, mabalinay, nanang, mabalinay. Anya ti mabalinan, Maksimaw. Mabalinay ngaila ko, dagiti baboy kaw. Agsapol kan iti bayar. Inak ibaga kiniganay, tagatangan ng ti baboy kaw. Sambutag tanangina ita ti presyo ti baboy, nanang. Nalamapan kan, tapno maidispos mon dagiti baboy maw, Maksimaw. Papananyaw, tata Maksimaw. Agpadaya kayo, may. Mapanak ije balay daganay. Ilako ko, dagiti baboy kaw. Istawng. Adda na panan ni ganay, tata Maksimaw. Ha? Sa dinaw, nakitak itaya na pan nagpastor ka dagiti kalding na. Aya, wain tata, ang mga numabayag pa'y da dyan nga gawid. Apay anak ko namday ta, istawng. Magkabalay kayo aya, kiniganay, tapno amom day ta. Kit no naganak di talwa kalding na, isotes asikaswin na di kalapaw na. Aya, no kayat mo, ang kalangin surutan di kalapaw na, tata Maksimaw. Ay, urayak langin na makaawid di balay na. Nagadayaw di kalapaw na. Ay mabanuga ka magnaa. Sumrek ka pa yung arod dita balay, tata Maksimaw. At dalibin ko nga harak dita. Ah, arak, ay, halaman nga raw, istaw, agsyat ka man. At kung yun ti, bayad na kiti, dwa ka baboy mo, tata Maksimaw. Ay, agyaman na, ganay. Nakachamba kayo tinapinta sa presyo, tata Maksimaw. Wain, nagadungag pa iso tinaglakwak, ganay. Nagpuskol asag sa sangaribaw, Aton aday ita ang pag-inom mo iti arak, tata Maksimaw. Ay una, nawadwad da ito yain apag sukmaon. Malang panawan ka nga rudang, tata Maksimaw. I-deliver ko mo iti sa bali at tao, ti ginatang ko king kaababaw. Papampanaw mo ni ganay, ang imatang iti baboy mo, pari Maksimaw. Ay Wayne, pari ko tikat. Kasla kwarta na ita, igamama. Kita lang arudin a kwarta. Ibagampay lang akas la kwarta. Ah, kayat mo, nga agdubli na ita igamama kwarta, pari Maksimaw. Agdublay. Ay kayat ko pari ko tikat. Nukas na nga raw, tumngag ka, iti ibaga. Anya teramiday, tapno agdublay. Yasidag mo tilapayag mo, tayarisaas ko king ka. Adtoy, tilapayag ko, pari ko tikat. Sigurado ka, pari ko tikat? Wain, pari Maksimaw,
Saan lang agdublay? No di ka agtriplipay. Mala, ikuyog ko ni Stone. Imbagla bodyguard ko. Pare ko tikaw. Sanga ribaw. 2 ribaw. 3 ribaw. 4 ribaw. Maximo, bilbilang mo na kwartam. Way, nanang. Igatang kunto manin iti buryas dagito ya kwarta. Kano naging ati buryas ita? Kurang day taupat aribaw abilbilangam. Ay, jak pa'y mo't nalpas ang nagbilang. Nanang, medyo nawadwad Mike, tinaglakwak iti 2 baboy kaw. Nan, ikanakman mo't iti kwarta, Maximo. Pangaramatan nyo iti kwarta. Katigatan ko iti sidaan Madapay mo't sida inta iti ref. Ada ayamot rifta, kat awan mo't. Hawan na ya. Ay kunak no adda nanang. Mangtad ka, tay nakagudong. Anyat gatagan nyo aya, ijay tsindaan. Masapsyapol dito'y balay. Awan sibuyas, awan bawang, awan laya, awan bugoong. Kaila dumawatayin kada kiti kaaruba. Sayang lang ti kwarta, apaggatang yu kada kita, nanang. Di mo pala ibaga no di mo kaya timangtad kanya kiti kwarta. Igatang ko iti buryas na gito ya kwarta, nanang. Yak kayat ang makisayat. Anya? Agdublin to na ita kwartam numapan tayo iti palutan, pare Maximaw. Sigurado ka, pare ko tikat? Wen kunak lang aruday, paray. Ada kontak ko iti unag ti palutan. Jay mangabak ang manok ti tayaan tayaw. Talaga? Kaslawan pa nagtalik mo kanya ka. Mala, mabantayaw. Kadwatan ni Stone. Ay, basta sigurado ti bagbaga maparay. 100% asigurado ti bagbagak, paray. Sigurado ang magustuam ti papanantayaw. Ha? Naragsak niya, paray. Hinagalas, di mo bagay. Anya ti saan ko abagay, nanang? Day tabado ngayon suot mo Saan mo't apang ruwar day ta? Ay, sa anak mga agpapugi iti papanak, nanang. Sa dino ay ati papanam ako nam. Pagkwartaan ti papanan may, nanang. Pagkwartaan? Wain, kwarta ti sangpit ko inton rabe. Ay, nagganasan nga inukasta. Ay, ikan naktuman nga rod iti kwartak. Tapno kay kayat ka Wain, nanang. Mala, inakaw, tadagasag pa'y ni Stone, iji balay na. Stone! Stone! Ayan, Mau! Stone! Adda ka kaday? Adda dito'y kasilyas, Tata Maximo. Umayak man! Sumrek kalatan, Tata Maximo. Nakasiramot tiri daw, Mau. Sana nakatrang ka ta, basta lukatamlatan. Mala, kartangam nga ron dita kasilyas, tanapatag ti bagaking ka. Anya tibagayo aya, Tata. Ikuyog ka, iji palutan. Anya? Ay, awan mo pagpalot ko, Tata Maximo. Siyak ti makamaw, basta sumurot ka kanyak. Kaano tama pan nga Inton malam, sa pulin tayo dyan, ni pare ko tikaw. Pagkwartaan da ito, yapapananta, istaw. Nay, beer house may tinapanantayaw, pare ko tikaw. Wen, tumagas tayo lahag nito yung beer house, pare Maximaw. Mag-relax tayo, basay. Wow, nagpipintas na giti babae dito. Tatakuti ka. Ay, mabit lang. Kaya bak niya'y sukik ang babae. Ading! Umasidagay. Hi, darling kutikot. Hello, mate. Ading. Kaya't ko lang ngayam amoking ka nagiti kakadwa. Kasta ka di tata kutikot? Pare Maximaw, iso ni Jenny. Jenny, iso mate ni pare Maximaw. Nice to meet you, Tata Maximo. Tatakuti ka. Siyak ngay mo. Iyam amunak mo ta. Ay, aguray ka, Istong. Jenny, iso ni Istong. Istong, iso mate ni Jenny. Nice to meet you, Istong. Nice to meet you, man. Ading Jenny. Agtugaw ka, Jenny. Agordal ka, itikayat mo kanan, kan inuman. Okay, Tata
kutikot. Pare Maximo, aginom tayo pa biit. Adwa tayo ni Jenny nga ginom iti ara. Ay, kid, na, pare kutikat. Ay, nagganasin nga. Italaing manay na makaabayang iti napintas a babae. Ay, sa bali mo gaya mapalutan tinapanan tayo. Agpili ka iti kayat mo, pare Maximo. Wa babae tada iti stage nga agsalsala. Sa pula o sa putay. Ay nga sa pula sa puti asasawam dita pare. Iso ti color nagiti underwear da pare. Agpili ka iti kayat mo dita. Nasyakaw ti bagamaw. Siya ngay mo, tatakuti ko. Agpili akadimot tayo. Why, Nistong? Ako ang bahala. Ay, kukwak jay nakapula. Tatakuti ko. Kukwak mo tayo, jay nakaputi. Ay na, nagganasay. Sige. Payabak ida, alpasan, ti panagsalada, tapno at partner yaw. Nabartak man tandag iti kakadwam, tatakutikot. Ha? Ay, kaslasan na pa imot anapartag, Jenny. Pare Maximo, Apay, pare kutikat. napartag kayo kaday. Ay, saan pa'y pare? Kabailan mi pa'y kini istong ti uminom iti ara. Wen, tatakuti ko. Kabailan mi pa iti uminom, iti arak. Nukas na nga nun, agurderak pa iti arak. Waiter, mangyag ka ba iti may sa case nga arak ito? Hey, awan mo tin, dagiti babae. Kakadwa tayo nga agininom, pare kutikat. Ha? Uwan nga preso. Di namutan nagsubli dito'y table tayo. Uray ni Jenny, katibal tayo. Awan mo ten, tatakuti ko. Napala siguro nag-CR ni Jenny, Istong. Hey, nagado nga arak, tinorder mo, pare. Ato ti kwarta ma. Basta siya, ti baka mo, agiinom tayo lata, pare Maximo. Nagurdarak pa'y itipulutan tayo. Kasanungay pare. Yak sabi sin kabalan ti mapan makipalot. Ay, di mong pagparikutan na ita, pare Maximo. Di napatag, nag-enjoy tayo ita dito'y beer house. At nababae, akatibol tayo. Sa bagay pare. Noong kaya't mo pa iti magitibol iti babae. Ipagablagan niya, agpaya pa, pare. Kaya't kumuti, babae, tatakuti ko. Ay, una, Istong. Ikan kamay, tapno saan ka amalungay. Sa bali man na babae, ti pa umayak nito'y tibol tayaw. Abay ngay, tata Maximo. Nagulimot mo ten, dito'y berhas. Awam mo ten, dagiti nagado at tao. Nagpaisa. Kaslada tala ngay, ti tao dito'y pag-iinuman. Istong. Napanan ngay ni tata Kutiko, tata. Nakariing kayo matgayam, Tata Maximo. Naiturog mi gayam dito'y lamisaan, Ginay. Ayan ni pare kutikat. Imunan anagawid. Ay, agawid ta mo ten, tata. Ay, wine istong. Garigatan tati tumakder. O saan kayo pa nga agawid, Tata Maximo? Bayadan nyo pa, dagiti ininom yun. Anya? Ay, isa na da kami ti agbayad, Ginay. Ni pare kutikaw, ti mang bayad, iti bill may dito'y pag-iinuman. Da kayo kano ti agbayad. Iso nga imunan anagawid. Anya? Ay, impasubo na kung ti awanan bay na pare kutikaw. Kahit manungay ti bayadak, adeng. O, ato ti listaan. Inyawat kanyak itay ti waiter. Ha? Ay, nagdakilan ti bayadak abil may, Ginay. 15,000 amen. Wen, Tata Maximo. Sabali ti bayad dagiti babae ngayon table yo. Sabali mat dagiti drinks da. Anya? Ay, naspak, tata Maximo.
binudol na kalaki dahil ni Tata Kutikot. Ay, agsaga na kanya kawanan ba yun, pare Kutikot? Agsaga na kanya! Ay, awanain, nanang. Awanain. Anya ti awanan, Maximaw. Di kwartak akin si Mila. Nabudol. Ay, Anya, nabudol jay kwartam. Asino tinang budol kan ka, Maximaw? ni pare Kutikot, nanang. Nagurder iti inuman mingarak. Kun nangalapay iti babae nga intibal may. Katsak tinagbayad. Ay, awanain. Nay, Ay, kasanupay itan. Di mon makamat ni Kutikot. Napana ni Jepangasinan. di awanan bain. Binudol-budol na lang. Tapno makainom lang iti arak. Ay, leksyon kan kadayta. Apay nga minamamati ka dagos ka dagiti bagbagana. Nanang. Ay na, Maksimo aya, agnakam ka ita. Sayang di kwarta abayan dagiti dua baboy mau. Ay, nanang. Ay, anya pa'y nga iti gatang mo iti buriyas nga ibagbagam. Gumatang kalangin iti pigibang kapagurnongam iti bariya. Anya. Di nagtupay maikan iti igatang ko iti sidaon ta. Aw, anya ga ita tinapasamak. Ay, Napanlang iti arak kan babae iti kwartam. ay sayang ti kwartak, nanang. Sayang. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Agrobwat ako, dodong lakay. Sa dino ti papanam, Juana bakit? Naa, saan ka di nga imbagakan ka nga agpalingki kami kani kumarik a Miriam ita? Agpalingki ka lang, ngam kasta ti bag mo. Un ata itugot ko amin a kwarta kan pasbuk ta, lakay. Agraman ATM ta, itugot ko matun. Anya? Ay, anya kalakit din aya, lakay. Di ka madanagan, ta saan ko matagastusan amin. Itugot ko lang, matijay ili. Day takid bakit? Saan mo nga usaran? Hanggang masapol nga itugot mo pailaan. Basta, itugot ko dagitoy. Tapno at damot at ikargak iti shoulder bag ko. Kasano no madukutan kay Gilay? Awan pagdanagam lakay. Saan to na mapasamak day ta? Imposible ang madukutan na! Ada ako Mari Miriam. Pasensya kan no itaklaang. May nga orasan nga agur-urayak dito yung marihuana. Pasensya kan amare. Ay, nagadong kami ti salsaludsodan ni Dudong. Siyaklaan nga ati mang bayad iti platin. Tapno makabawi akan ka, Mare. Adda ka di kwartang marihuana? Anya kalaki din ay Mare. Siyak pa iti kunam. Sana ka maawanan iti kwarta? O, kita ang tilinaon ti bag ko, Mare. Aday ta, Wow! Pasbaw kan ATM matilinaon ti bag ma marihuana. Wan, pasbook kan ATM mi kanila kay ko, ti makitkita, Mare. Dakkel siguro ti savings yung anya, maray. Ay, katuwa na, Mare. Ay, dakkel talaga ti savings mi kanila kay ko, iji bangko. Asidagtan iti palingkay, marihuana. Ado ka di tigatangam. Wun, Mare. Abastum iti dua alawas ti gatanga kita. Agawaan tangarod ti magna. Tapno makaawit na sa pamaray. Magandang araw po sa inyo. Ako si Rendel. May ilan po sana akong itatanong sa inyo kung okay lang. Kailangan ko po kasi ito sa aming survey. Anya ti imbaga na, maray. Jakmat na awatan. Adalaan ka nung saludsudin na kadata, Mare. Agsurvey ka ng mat. Survey? Wun. Uy, agtal na kapay Tasyak ti makisarita kun kwa na. Sana bali. Taamok mo ti agsao iti Tagalog. Ano po ang itatanong nila, sir? Nagsasagawa kasi ako ng survey tungkol sa financial literacy, ma'am. Itatanong ko po sana kung may bank account po ba kayo o nagsisavings po ba kayo. Ay, opo, sir. Sa totoo lang, dala ko po ang aming passbook at ATM na magpapatunay na may savings kami. Saglit po ha. Kukunin ko mula sa aking bag, sir.
Irwar mo mat nga agpayson ti pasbook kan ATM yaw maray. Una yan, Mari Miriam. Sumurot ka pa'y kanya. Tagsarita talaang biing. Am-amom ka di day taaw, mariwana? Saan, Mari? Yung agsorvila ang kanumot. Iso adin ako malapdan. Una, ngam kita man tilangan na maray. Agrup-rup amat nga scammer. Anya nga'y tamo tayo. Ang mga numudos na lang day ta. Si kakit dimot, Mari. Saan mo't siguro? Kita lang amaray. Narigatang. Uy, amang ano ibagbagam laang dayta. Gaputawan ti. Ay na, mariwana. San arumbang ay palastong mo ti ATM kan pasbook yu iti asawam. Kasano nga raw, no pagintirisan ti scammer da kita. Anya kalakit din aya, Mare. Kontra ang laamin nga aramida. Madanaganak lang para kan kamaray. Narigat ti ma-scam. Siya kundi makamo iti bagik, Mare. Di nakpakadanagan. No kayat mo ay kat kumunakan nga agpalingke. Di na kun pakibyangan pa. Rendel, pasensya ka na sa kaibigan ko, ha? Hindi kasi yun nakakaintindi ng Tagalog, eh. At saka, wala siyang passbook at ATM. At saka, hindi niya masagot ang mga itatanong mo sa kanya. Okay lang po, Ma'am Juana. Saan na ulit tayo, sir? Dala ninyo ang inyong passbook at ATM? Tama po ba yon? Oo, sir. Ito, oh. Oh, Ay, wow! Pwede po bang makita at mahawakan ang inyong passbook at ATM card, Ma'am Juana? bakit naman hindi, sir? Maraming salamat po. Ay, malaki-laki na rin palang savings ninyo, ma'am. Oo, sir. Kaya, makita yung dakkel at talaga ti savings may, sir. Ay, si kamot ti lumabas iti paraangan may, Miriam. Nagapuwa ki di palingkay, anti Rosain. Ni Juana ngay, saan ka di nagkuyog kayo ang nagpailay? Wang, nagkuyog ka may. Ngam nagpa-interview pa nga may ti anak yaw, antay. Interview? Unantay, adda nga min tinasalaw mi ijay dalan nga agsurusurbay. Ngam, kasla scammer mo day. Jak man amukin ni Marijuana, antay. Ipalastog na magdagiti ATM, kan pasbook dakin nila kay na. Anya, day tatipod no, antay. Di namot ngamin kayat apanawan mi day di arendel nga agropro pa nga scammer. Ay, anya lakit din day di ahwa na aya. Kaslasan mo nga pampanunaw. Wala ba kay? Adakon. San pa ang naghawid ti asawam do daw nga nakaw? No saan pa ang nagawid? Sa dino ngay nga tati ayan nananang. Adda ka no kinasarita na ijay ilay anakaw. No husto at tinangagaw. Adda nang sorbay kan kwa na. Ay, sa pa tugot na ti passbook kon ATM na. Ay na, pasensya amon ti anak kaw dudong. Ay na, pasensya amon ti anak kaw dudong. Hindi pa'y mo't nga ibagbagak. Asaan unay nga agpalastog. Kaslaawan mo ti mangmangag na. Kasanulangan no. No anya dudong. Ay, amangan mo no matumpungan na ti scammer. Kat itid na ti passbook kon ATM card may. Ay, nasken na makasaritak ti asawa. Nasken nga agsarita kami kani Juana. Apay narabyan ka, Juana. Di mo pa'y sungsung-batan, dagiti awag ko. Nakapsot ti signal ko itay. Apay aya dudong. Sa dino tinangikargam iti passbook kon ATM card ta bakit? Anya kalakit din aya. Katanda dito yung bag ko, Ay, kunaklakid din. No, anya? Kunak ano yung palastog mo manan, wano amang ano yung paigamukit diti sa balay. Ay, saan mo't Inpakitak laang iti nagsorbi kanyak itay. Anya? Inpakitak laang mo't? Saan namot ngayon nala? Ay, Juana bakit? Apay nga impakitang pailaan. Kas ko nakitayon, kinita na laang mo't. Kas taunay ti bilib na kadata, idi nakita na adakkel ti ornong tadudong. Ay, jak amukin ka bakit? Kaano pa yan nagrugi ti uyak ni Nanang, Juana? Idi pa'y napalabas alawas, Anya nga tano'y pa-check up mo. Kisa yan pa lang ti savings ta. Tapno da pagpa-check up ni Nanang. Sigurado ka, Anya laki din aya, Juana, bakit? Okay lang kanya ta ni Nanang mo muti mangusar. Ay na, agyaman ak unay dudong.
Awan na nyaman na bakit? Agsagana ka nga roday, taing kag-withdraw. Nas ka na makagatang kayo ti agas ni Nanang. Tamang ano, kumaro tirik-rik na. Abay ngay, awan mo tin maiwithdraw iti ATM mi kanila kay ko. Ni, zero balance mo tan. Ay, saan ka kadipay anak ka pag-withdraw, Juan na anak ka? Ay, itay tapay anak ka takder di tao. Sapay nakapudpudaw. Ay. Mabit lang Nanang. Maminsan pa'y, ang mga nagkamaliak lang dito ATM machine. Imposible na ibus ti savings mi. Kat sa anak mo't anag-withdraw, iti napalabas sa lawas. Uray ni Dodong, saan mo't anag-withdraw? Ay, Juan na anak ka. Okay ka kadilaan. Owan. Okay akla ang Nanang. Nadadahol sa amot ng dito ang machine. No awan ti ma-withdraw ta. Okay laang kanya kanakaw. Hala, agawin ka laang close mo ti clinic ita. Mabit lang Nanang. Last day to yun. No sa anak pa ang makapag-withdraw, agsubli talangan iji balay. Kunat na yung pa-check up mo ni Nanang. Adda parikot, Dodong lakay. Kanya ti parikot. Zero balance mo ti savings ta. Awanan maiwithdraw. Kasano nga awan kat no? Kay bang-bangkok lang, ti bayad tinatang itinapalabas alawas. Awan nga roden, Dodong. Kanya lakit din aya bakit? Makapadanag kamay. Amang ano nagkamali ka laang. Nakitak nga rod. Zero balance. Mutoy man, tasyak ti mga ipadas. Inulit-ulit ko pa'y. Yung talaga nga awan. Agpudno ka man kanyak bakit? Asino tinagsurbikin ka, hindi nagpaili kayo ni Mari Miriam. Nirindel, lakay. Impaigam mo kadikin ko na ti ATM ta. Saan mo? Sa dino nga rin tinapanan ti urnong ta. Apay ngay esyak ti pagsaludsodam. Jakmot nga rodam mo. Para magkalaunay. Iso akas ta tinapasamak. Di kag pabaso lakas ta. Tawan ti ammok. Kasano no scammer gayam ti ko naman nagsurbikan ka. Ket iso tinang withdraw iti urnong ta. Ay, saan mo't siguro, lakay? Ay di kagsaw iti kasta. Tawan sa bali ang makaamoy ti password day ta ATM mo. No di laang data. Ket no imbagam ti password day ta ATM ta iti nag-interview ken ka. Ay na, jak amuken kan. Uto-uto kan to mga men. Anya din nadamag kaw. Ana-scam ka kanaw, marijuana. Jak nga rodam mo, Mare. Awan mo't ten karga ti savings account mi. Ay sos, amangan mo't no adda sa bali anang withdraw. Naglaing damot unay no kasta, Mare. Adda kanyak ti ATM card mi. Ngam, nakapag-withdraw dalat ta? Awan ti ATM ka. Ngam kas mabuyak kun mangag ko iti nyaws. Posible ama-withdraw ti sa bali a tao ti kwartayaw, Maray. Kasano ko ma? Malagip mau, idi adda ti nasalaw ta nga agsursurbay ijay ilay. Anya kalaki din aya, Mare. Anya kumama ti connection na dayjay iti ornong mi ama pupukaw. Ay sos, amangan might no adda na dakamat mo kenkwa na a private information mau. Ket iso ti inusar na, iso an na withdraw nan ti kwartayo, Maray. Kasano ngayon day ta? Awanan ti urnong ta. Pasensyakan, Dudong, lakay. Mano a kwarta tinapukaw ga po iti kasta nga aramid mo. Swildok day jay iti mano a bulan. Ita impaiskam mo. Jakmot amo akas jagayam ti plano ni Rendel. Kunak ano sorfi laang dayjay, lakay. Ti ibagam kidi, para magken uto-uto ka ngamen. Nilakay mo't. Nilakay mo. Sige man, kasano ang maisublim tinapukaw a kwartata? Makisarita akit ti bangko. Panagkunam ket nalakalaang day ta? Ay, napasensya ka na talaga. Jak pulos among andagayam ti kakasta amudos. Damag ko naglukat ka iti baro a savings account, Dudong, lakay. Pudno day ta. Hanggang saan ko nga ipaigam ken ka ti ATM card. Narigatan. Ang mga no ipa-scam mo manen, tinagrigrigatak. Saan itaan, lakay? Ay, nakapagdesisyon ako, Juana. Saan kumamot akasta? Among bakit?
Dakkel agatan tinapukaw gapo iti kastang nga ugalim. Agasem ngay. Tamapan mo gayam ipalpalastog ti maipapan iti urnong ta iti bangko. Wala kay. Talaga nagbalbaliw akon. Ay, pasensya kan. Ngem siya kung ti mangidulin iti passbook kun ATM card ta. Ketsi ka. Sa pulam no sa dino ti ayan dayja arindel. Tapno isubli na ti kwarta tinakaw na. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, Anya Laki Den!